Merhaba arkadaşlar. Bugün size çamaşır makinesinde pantolon nasıl boyanır bunu anlatmaya çalışacağım. Uygulamalı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Öncelikle aktardan kumaş boyamızı alıyoruz. Hangi renge boyamak istiyorsak. Ben bugün pantolonum renk attığı için siyah boyamak istiyorum. Malzemelerimiz neler? Bir adet kumaş boyası aktardan alıyoruz. Bir adet renk sabitleyici. Kumaş boyanan pantolonun renk atmaması için bunu kullanmamız şart. Bir miktar tuz, biraz da sirke kullanacağız. Öncelikle boyamızı açıyoruz. Bir bardağın içine boyamızı döküyoruz. Daha sonra içine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Daha sonra içine bir miktar sirke ekliyoruz. Bir kaşık kadar sirke eklememiz yeterli. Daha önceden kaynatmış olduğum sıcak suyu boyanın üzerine döküyorum. Ve boyamı iyice karıştırıyorum. Pantolonu boyarken dikkat etmemiz gereken hususlar var. Bir kere pantolonun tamamen ıslak olması gerekiyor. Bu yüzden pantolonumu çamaşır makinesinde 15 dakikalık programda durulamaya alacağım. Aynı zamanda bu pantolonda bir çamaşır suyu lekesi var. Bunun gidip gitmediğini göreceğiz. Pantolonun rengi kahverengidir. Şöyle lekeyi gösterelim. Evet. Ben başta bunu asetatlı kalemle boyayıp kahverengiyle boyayıp rengin görünmemesini, rütuş yaptım. Görünmemesini sağlıyordum ama artık pantolonun rengi de solmaya başlayınca boyamaya karar verdim. Şimdi çamaşır makinemizin başına geçelim. Evet arkadaşlar, çamaşır makinemizin başına geldik. Şimdi pantolonumuz tamamen ıslanması için pantolonu çamaşır makinesine koyuyorum. Ve 15 dakikalık programda pantolonun iyice ıslanmasını sağlıyorum. Şimdi çalıştıralım. Evet, 15 dakika sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, pantolonumuz tamamen ıslandı gördüğünüz üzere. Şimdi boyama aşamasına geçebiliriz. Tabii arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken hususlar var. Ben daha önceden iki pantolon boyamıştım. Kahverengi boyadım. Fakat ilk boyamada gördüğünüz üzere deterjan bölmesine boyayı döktüğüm için böyle iz kaldı. Bunu tavsiye etmiyorum. İkinci boyamada boyayı direkt makinenin içerisine döktüm. Şimdi uygulamalı bir şekilde bakalım. Evet, hazırlamış olduğumuz boyayı dökmeden önce tekrar karıştırıyoruz. Boyamızı direkt ıslak pantolonumuzun üzerine dökelim arkadaşlar. Evet.
Aktar'dan almış olduğumuz sabitleyiciydi arkadaşlar. Çamaşır makinesinin yumuşatıcı bölümüne dökeceğiz. Evet, komple bitirelim. Kapağı kapatıyoruz. Program olarak arkadaşlar benim makinemde en uzun program 6 numarada. Bu programın özellikleri ne olmalı? Bir kere 90 derece, en düşük 80 derecede yıkamayı yapıyoruz. Sıkma yapmıyoruz. Eğer sıkma yapmama makineniz en düşük, yani böyle bir özelliği yoksa 400 derecede sıkmayı seçin arkadaşlar. Bakın 400'e böyle düşüreceksiniz. Benim makinemde sıkma yok özelliği var. Onu kullanacağım. Yani sıkma yapmayacak. Derecemiz 90 derece. Sıkmıyoruz. Ve makinemizin kapağını kapatıyoruz. Evet. Başlatıyoruz arkadaşlar. 2 saat 45 dakika sonra makinemizden pantolonumuzu çıkartacağız ve kurutacağız. Daha sonra size pantolonun ne renk boya aldığını göstereceğim. Hatta diğer boyadığım pantolonları da göstereceğim. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, boyama işlemimiz tamamlandı. Şimdi pantolonumuzu sıkmadı, ıslak ıslak çıkartıp asacağız. Gördüğünüz gibi siyah boyanmış. Net sonucu görebilmemiz için kuruması gerekiyor. Kuruduktan sonra tekrar bir çekim yapıp sizlerle paylaşacağım. Bu kadar. Makinemizde daha önce şu körükte çatlaklar olduğu için boya çatlaklara kadar sızmış. Bunların temizlenmesi için makineyi boş bir şekilde çalıştırıp çamaşır suyuyla boş bir şekilde çalışırsak çamaşır suyu bunları kaldıracaktır. Normal olarak çamaşırlarınızı yıkamaya devam edebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmamıştır. Herkese iyi günler.